ní háan don áit neodrach. Sé sin ceacair leor ag a scríbhneoir abair, tá leathanach bán os a chóir. Ach ní chiallaíonn sé sin gúil sesin ag an am sin, nó sé in áit neodrach. Sé sin le rá sulla mracann sé éon rud ar a bapéir tá amhrais a testa. Beidir gur bíon amhrais a teagan an riomhre, agus ní héon spás neodrachaí an riomhre, ní ha. Ach an príomhrad a síle a heastíonn sa a chorinniúil nuair a deireadh ní léon spás neodracha ná tá cultúr i gceist le chuileoirt. Ná, ní mailim san focail cultúr, mar nuair a úsáidteann focail cultúr, ócé, deirtear well sa chéal antropolíoch. Cuim sin an saoile leog, luacha, creide, urlaisí tí, nósanna iachacháin, teanga, etc. Ach, ag gcónaí a gúil, fiúlas sin ráite tá daoine is muoine bhar ballet Gallery náisiúnta ealaíne scríbhneoireacht, ilíocht, ní scríbhneoireacht, ilíocht, sin cultúr. Agus, so bearlam san focail sean ocail breá gaeilge béascna. Is mailim an focail béascna. Agus má bhreaníonn tú ar déal, áráit, cos le chuile ochlóir eile dáhfuil againn, míníon Dictionary of the Irish Language, na focail se i méarla, ok, bin nós na hama, etc. Cahamid fáil suas, tá sé thar amagin fáil suas agus ar gúid focail a bhíonú dúin héin an ar deanna héin. An acham sin dal an scéal. Clúdaíonn an focail se béascna moráltacht, nósanna, agus clúdaíonn sé freisin teanga. So tá chuileóirt á bhfuil i gceist againne leis a bhfocail cultúr sa chéal antropolíocht i gceist leis bhfocail béascna. So sin é an focail bhhailm a úsáid festa agus na rudaí seo gá chóirthú agam sé sin a bhfuil againn a churans ar gommas féimú mar dhaoine go sóisialta, stíochnair ligean héin agus go hardú heh úsáid teanga. So tá sé sin ar fad ag an ealaíontóir, ag an scríbhneoir, ag an duine, ag gach duine sulla near siad focail. So, mar sin, is seasamh omláin neamhneodracha focail a rá mar catú é rá i dteanga éigean agus catú é rá i niscúrsa éigean agus catú é rá i suíomh sóisialta éigean. Nó de tá leabhart le éanaach fós, a dtuigeann tú an rud mar bhínig Wittgenstein bhádach ní aimíonn teanga phríomháideach. So, fágamid an chéisio bhí teanga phríomháid as an áidir ar fad. Má úsáid do teanga ar bith, focail ar bith. Ach bhain gúil tú duine imirtas focail idir teangach, agus fios an sin tá tú rárad éigean. Agus séirtan ar an mar sin, mar bhfuil sé neodrach ar bhealach éigean bunúsach tá sé politiúil. So mar scríbann tú méarla tá tú tuair takeíocht do bhéascna an bhéarla. Cuma? Ón ar bhaile éis sin íana, tá mi sé honna gaeilge, cén teanga tá tú leart, tá mi leart béarla, tá mi leart sax bhéarla. Yeah, ok, ní leon lucht ar sin. Billiún éigean duine gá dhéanam. Tá. Ach ná ceap gúil tú spás neodracha a dhéanam sin, mar níl. Mar i chéile gaeilge, má learn tú gaeilge, ok, béidir, tíbhiste an gaeilge, tá tú an spás neodracha ar fáil de tain, i dintin héin. Ach, tá tú lecha seasa. Bailach bhaine, bailach eile. So ní leon spás neodracha an, ní leon tabula rasa an don scríbhneoir. Tugann an scríbhneoir a bhfuil aige de bhéascna chuig chuileóirt